Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana, Ing? Diterima kagak lu kerja sama Kauk? Diterima dong. Gua kerja di PT Zeus Express, Wer. Buset, emang ada ya PT Zeus Express? Ada, Wer, baru buka. Makanya kita langsung diterima kerja. Iya, Wer. Tadi aja gue langsung kerja, Wer. Nganter-nganter paket. Kagak sekalian, namanya Maxwin Express tuh PT. Biar karyawannya maksin semua gitu. Udah, Wer, jangan ngomongin Maxwin. Ntar gue jadi inget masa lalu lagi. Kalau udah inget masa lalu kan bahaya buat lu. Yaudah ya, tapi bagus dah kalau lu mau pada kerja. Jadi nggak nyusahin gue lagi lu. Kan lu udah punya gaji. Ngomong-ngomong, lu ada air panas, Wer? Ada, Ing. Buat apaan lu? Mau mandi air panas lu malam-malam? Buat masak bibir lu. Buset, dikira daging kali bibir gua. Lagian lu pakai nanya. Peka dong, peka. Air panas ya buat ngopi, Wer. Emang ada kopinya lu? Sekalian udah sama kopinya lu bikinin. Bilang aja mau ngopi, pakai segala minta air panas lagi. Namanya juga taktik tiki taka. Lu kan tahu, gua kalau belum ngopi belum waras. Au ah, lu mah emang kagak waras dari sononya. Udah buruan sedun kopi, ngomong mulu lu. Kopi kapal perang mau lu? Kopi kapal air kek, kapal perang dunia kedua kek. Mau udah gua, yang penting kopi. Gue jangan diaduk ya, Wer. Kayak aki-aki lu, make kagak diaduk. Udah, bikinin aja. Jangan protes mulu lu, Wer. Buset, jadi pada kaya raja ya? Tamu kan raja, Wer. Jadi lu kudu lakuin apa yang diperintahkan oleh raja. Kalau tamu kayak lu mah, ngabisin yang ada. Iya, sekalian, Wer. Uli-uli goreng kalau ada, bawa sini. Sendal goreng mau lu? Udah, yang ada aja keluarin, biar gue ngabisin. Yaudah ya. Buset ya, mantap. Kalau begini kan segeran dikit otak. Cocok banget udah lu, Wer, jadi tukang kopi. Yang ada bangkrut gua kalau jadi tukang kopi. Lu mulu yang ngutangin. Gue punya tebak-tebakan, Uk. Kopi-kopi apa yang paling nikmat? Aku nggak tahu, aku nggak tahu. Kopi yang dibikinin sama doer. Wah, kakak. Gue juga punya tebakan, Ing. Kopi-kopi apa yang paling sensasional? Aku nggak tahu, aku nggak tahu. Kopi yang dibikinin doer juga. Wah, kakak. Buset ya, pada gila lu ya. Emang kudu begini, Wer. Walaupun duit kagak punya, yang penting kita masih punya sahabat yang selalu ada di setiap kebelangsakan kita. Contohnya kayak lu nih, selalu ada di setiap kebelangsakan gue berdua. Iya, Wer, percuma kalau duit lu banyak tapi nggak punya teman. Bagaikan hidup dalam kegelapan. Wah, kakak. Kalau dipikir-pikir, ya juga ya. Percuma kalau punya duit banyak tapi nggak punya temen, rasa hampa dunia. Maka dari itu, Wer, cepemu mencepekanku dan kauk, Wer. Bener juga, Ing. Buset, apa nih, Ing? Cepemu mencepekanku dan kauk, Wer. Lah, ujung-ujungnya cepemu mencepekanku. Buat ongkos besok, Wer. Ntar lu catet aja dah. Gajian pasti gue ganti. Kan sebulan lagi kita gajian, Wer. Pasti kita ganti ntar. Emang lu tega, Wer, ngeliat sahabat lu ini nggak punya ongkos? Kan kemarin udah gua kasih lu berdua buat ongkos. Kemarin kan buat bikin lamaran, Wer. Ilok bikin lamaran sampai 200.000. Zaman sekarang mah serba mahal, Wer. Ngelamar anak orang aja bisa 50 juta. Coba lu bayangin, Wer. Yaudah ya, tapi janji lu ya, kerja biar pada bener, biar kagak jadi sampah masyarakat lagi lu. Tenang aja, Wer. Gue udah tanamkan di dalam diri gue jiwa-jiwa pekerja keras. Iya, Wer, di dalam kamus gue juga udah nggak ada yang namanya depo, depis, dede. Yaudah deh. Emang lu doang dah, Wer, temen gue yang gampang dikalah-kalahin. Maksud gue yang paling baik sedunia akhirat ya. Tara thank you ya, bos doer. Jasamu akan kuingat sepanjang waktu. Yaudah, pokoknya kerja yang bener lu ya. Oke deh, berhubung udah malam, kita balik dulu dah. Besok takut kesiangan jadi kurir. Soalnya paket lagi membludak kono. Iya udah ya. Lu inget nih kata-kata gua. Jangan pernah gengsi selama kita mencari nafkah, apapun pekerjaannya. Tapi tujuannya sama, yaitu nyari duit, nyari nafkah. Jadi kalau lu masih gengsi aja di zaman sekarang, siap-siap aja banyak utang. Sekian, terima kasih. Siap kawanku. Ternyata Pinter juga bibir lu. Ya udah kita balik dulu ya. Ayo. Berang-berang minum es. Kemon CS. Oke, selamat pagi rekan-rekan tim. Hari ini kita sedang banyak paket. Maka dari itu, kita kerja harus lebih cepat secepat kilat. Kalau mencapai target, saya akan bagikan saldo dana dengan cuma-cuma. Paham, Pak. Ada yang mau ditanyakan? Ada, Pak. Kira-kira Zeus lagi gacor nggak, Pak, hari ini? Pertanyaan yang sangat bodoh. Mana ada Zeus gacor? Semua itu hanya setting-settingan admin. Mereka juga kerja. Kalau kita dikasih menang, terus mereka dapat gaji dari mana? Intinya mereka cari uang. Jadi kemungkinan kita menang itu cuma 0%. Udah tahu kalah, tapi ngapa masih pengen depo ya, Pak? Begitulah kalau otak kita sudah dibumbu-bumbui dengan Maxwin. Niat balikin modal, malah jadi kagak balik modal. Begitulah seterusnya. Lah, ngapa jadi ngomongin Zeus ya? Udah, kerja. Oke, siap, Bos. Buset dah, udah keliling-keliling kagak nemu juga nih nama. Malahan irit banget namanya. Bob. Nyerak dah gua nyari alamat Bob. Lah, Bang Toing jadi kurir sekarang. Iya Marley. Daripada kagak ngapa-ngapain gua. Iya Marley, lu tahu nggak alamat ini? Bob, kampung sensasional. Lah, ini Mbak, paketan saya, Bang. Lah, yang bener lu. Ngapa kagak ngomong dari tadi lu? Gua dari ujung ke ujung nyari kagak nemu. Kalau nulis nama yang lengkap lu, biar enak nyarinya gua. Tuh, makan paketan lu tuh. Paket, perketek, paket. Eda, ini bukan ya rumahnya. Namanya Stephen William. Kok rumahnya kayu ya? Gak sesuai sama namanya. Lah, kau, lu jadi tukang kurir sekarang? Mang Goden. Iya, Mang, gue jadi kurir sekarang. Daripada jadi sampah masyarakat kayak lu, Mang. Buset, gue nanya baik-baik, ngapa jadi menghina gue lu? Sorry, Mang, sorry. Habisnya lu pantas buat dihina. Wah, kakak. Sial, dangkalan banget lu. Ngomong-ngomong, makanan gua ada itu? Kagak ada, Mang. Ada kali, coba lu cari-cari dulu. Kagak ada, Mang, paketan lu. Lo apa ah? Kok bisa nggak ada ya? Emang lu mesen apaan, Mang? Kagak mesen apa-apa gua. Ya kali aja ada paketan gua sama lu. Lah, kagak mesen apa-apa, lagi nyari paketan. Wah, kagak. Bercanda. Dasar tuyul tua. Ya, ada lagi aja ini yang susah dicari alamatnya. Malah namanya Carlos lagi. Mana ada di sini yang namanya Carlos? Bang, tahu rumahnya Carlos nggak, Bang? Oh, Carlos. Oh, no, di sana, Bang. Di sono mana, Bang? Di sono kan banyak, Bang. Ntar lu lurus, terus belok kiri, terus belok kanan. Nah, itu dah. Itu rumahnya Carlos. Bukan, Bang, itu tukang es kelapa. Barangkali lu haus, beli dulu gitu es kelapa. Di situ kan harganya murah, udah gitu enak lagi. Itu kan es kelapa saya yang punya, Bang. Lah, ngapa jadi promosi lu, Bang? Yang bener lah, Bang. Nah, dari tukang es kelapa lurus lagi, belok kiri, terus ke kanan lagi dah. Nah, di situ. Itu rumahnya, Bang? Bukan, Bang, itu tukang pijit plus-plus. Barangkali badan abang pegel-pegel, abang pijit plus-plus dulu dah. Cuma pijit plus-plus yang bisa menyembuhkan otot-otot yang pegel. Soalnya itu kan pijit plus-plus punya saya. Buset ya, yang bener lah, Bang. Udah kagak mau ketemu matahari lagi loh. Marah amat, Bang. Habisnya lu bikin gue emosi tingkat Zeus. Terus yang bener, di mana rumah Carlos? Maaf, Bang, maaf. Nah, dari tukang pijit plus-plus, abang lurus sedikit dah. Ntar ada konter dah di situ. Oh, itu rumahnya? Bukan, Bang. Ya, barangkali abang mau isi saldo dana buat depo. Bisa di konter itu, Bang. Soalnya itu konter saya. Udah, Bang, mendingan kita duel aja, yuk. Mati-mati sekalian udah. Kak, kabur. Dikira gue buka jasa endorse kali. Yah, dialah begini amat cobaan jadi kurir. Terlihat mudah, tapi sebenarnya sangat-sangat susah. Penuh dengan jalan kebuntuan. Lah, Ing, lu jadi kurir sekarang? Iya, Mang, gua kerja jadi kurir. Pantes kagak nongol lu di pos. Mang, lu tahu rumahnya Carlos nggak? Lah, mana gua tahu. Tanya sono sama babanya. Yah, dahlah. Kenapa di kampung ini banyak banget orang-orang bloon? Termasuk lu, bloon, Ing. Ngomong-ngomong, paketan gua ada itu, Ing. Kagak ada, Mang. Ih, lo apa ah? Udah 2 hari kagak sampai-sampai paketan gua. Coba lu cari di situ. Kagak ada, Mang. Emang lu mesen apaan? Kagak mesen apa-apa, Ing. Gue cuma pengen ngerjain lu aja, kakak. Buset, hial diangkalan banget lu. Ngomong-ngomong, lu mau ngikut kerja nggak, Mang? Jadi kurir? Emang masih ada lowongan, Ing? Banyak, Mang. Kalau lu mau mah. Lah, mau banget, Ing. Daripada gue begini-begini aja, jadi sampah masyarakat. Ya udah, ayo ikut gua. Tapi umur gua kan udah tua, Ing. Kagak pakai umur, yang penting mau kerja. Ya udah, gua mau, Ing. Ayo udah naik. Siap keponakanku. Mang, tungguin dulu di sini, Mang. Gue mau ngisi bensin dulu. Lah, jangan lama-lama, Ing. Bentaran doang. Rasain dia lo. Emang gue lagi kesel, pakai ngeledek gue segala. Gempor dah tuh kaki jalan. Lah, Toing, mana? Udah malam, belum balik-balik juga ya. Katanya ngisi bensin. Ngisi bensin di Dubai kali itu bocah. Ya adalah, gue mencium bau-bau kebohongan ini. Sial. Gempor dah kaki gue nih, jalan kaki. Malah jauh banget lagi. Toing, kagak mau mampus lu. Dasar ponakan durhaka.